laila mākou e male ai ʻeā ka hoele o ke kai i ka pue one. Āina ʻia mai ana ka puana ʻeā, kaulana mai nei a ʻo Nānākuli. ʻĀina ʻia mai ana ka puana ʻeā, kaulana mai nei a ʻo Nānākuli. ʻO ia, aloha mai nō e ko Nānākuli. Mahalo Aloha. kēia launa ʻana, a pēia hoʻi kēia aloha iā ʻoukou e nā hoa me nā ka ʻohana o ʻŌiwi TV. Mahalo nui ke nānā nei ʻoe iā Mele ma ka Lihiwai, ʻoiai mākou ko ʻŌiwi TV ma ʻaneʻi ma ka Lihiwai o Kaʻelepulu Kahawai, mi, a i kēia lā me ka ʻohana Krug i kipa ʻoluʻolu mai nei, aloha nui kākou. Aloha. Aloha. A Kalehua, ʻoiai um, ua hōʻea mai ʻoe me kēia ʻohana nohea maoli nō, e noi ana wau iā iā ʻoe inā ua hiki ke hoʻolauna i ka ʻohana. A hiki nō, no ka mea, hoʻomaka ka nohea ma neʻi nei, a me aʻu nei. A ʻo wau nei ʻo Kalehua Krug, a he kupa no Waiʻanae, a mai laila mai nō ko mākou wahi i hiki mai ai. A e hoʻolauna mua aku wau i koʻu hoahānau ʻo Glenn Maeda ma ka ʻaoʻao hoʻokanina ka mea pila nui. A ka hiapo o ka ʻohana, a ʻo Kamaleikūhaliʻa Krug, a kēia nei ʻo Kaʻula Kauikeaokea, a laila Lelia Pao. Aloha. ʻAe. Mahalo nui, a mahalo kēlā mele mua nō hoʻi ʻo Nānākuli. A ua hiki paha iā ʻoe a me Kalehua ke ʻano wehewehe i ke kumu i koho ʻia ai kēlā mele i kēia lā, he mele kēlā e hoʻomaka ʻia kēia pukana. A ʻo ia, a no ka mea, a no laila mai koʻu ʻaoʻao ka ʻohana, a ʻo no Molokaʻi nō ka moʻokūʻauhau, akā ua neʻe lākou mai laila aku ma o Glenn kekahi, a no laila mai ko māua ʻohana. A nani maoli nō. A me ia, a me ia manaʻo, me ia wehewehena, ua hiki paha iā ʻoukou ke hoʻomau me hoʻokahi mele hou aku, a inā ua hiki ke hoʻolauna mua ʻia. A hiki nō. A no laila, hoʻomaka ʻia ka mea kēia pukana mua me kēlā mele no Nānākuli, a ua neʻe ka ʻohana o koʻu tūtū i laila noho ai. No laila, kēlā ʻaoʻao o ko māua ʻohana, ko mākou ʻohana, a nā mea i, nāna i noho i Nānākuli, a haku wau kekahi mele no koʻu tūtū, ka mea, noho ma laila. ʻO ia, e mele mai nō. ʻAe, ʻo ia. He mele no koʻu tūtū kapa ʻia Tūtū Aloha. I ka nani uluwehiwehi o ka wao nāhelehele, Hāʻupu hoʻi ka manaʻo no kou aloha palena ʻole. Tūtū aloha, kuʻu Ua nahenahe maoli nō. Ke nānā nei ʻoukou iā Mele ma Kalihiwai e hoʻomalolo iki ana, akā mai hele a mamao, he hoʻi mai koe. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o Ka Leo ʻŌiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Ka Leo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326, and online at oiwi.tv. He aha ia mea ʻo ka hoʻokele waʻa a no ke aha i koʻikoʻi ai ia hana no ka hoʻoulu ʻana i nā alakaʻi o ka hanauna hou? E nānā mai nō iā Nā Peʻa o Hōkūleʻa ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kānela kikohoʻe helu 326. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kānela kikohoʻe helu 326 a me ʻŌiwi Kiko TV. Mahalo nui, mahalo nui kekahi mele. Kalehua e um, wehewehe mai no ia mele kekahi. Ah, he mele nō a ko māua wā kamaliʻi no ka mea a pili nā mele a pau a mākou i koho ai i a, ko mākou ʻohana, ko mākou wā kamaliʻi. No kēia kekahi o nā mele hīmeni ʻia e Tina Kaʻapana. A ma ko koʻu ʻimi ʻana, ʻaʻole ia he mele lohe pinepine ʻia no laila a koʻu aʻo ʻana i nā keiki no ka mea ʻo ia ke ʻano ka hoʻōla ʻana i kēia ʻano mele. A he mele haʻo pū ʻia ma koʻu wā hiamoe ma ko Tūtū hale no ka mea punahele ʻo ia ia. A Tina Kaʻapana a me ka hui ʻohana. Nani loa, e hiki ke lohe ʻia kēlā ʻano, kēlā ʻano o ke mele. Um, ka wā hoʻomālie, hoʻohiamoe, kēlā ʻano mahalo nui. A ʻoiai, um, e like me kāu wehewehe ʻoe no ka, ka noʻonoʻo nui ʻana i ka ʻohana ma kēia mau mele a ʻoukou i koho ai. Noi ana wau iā ʻoukou e nā, nā ʻōpio nō hoʻi, inā ua hiki paha ke hoʻolauna, hoʻolauna hou a ʻano hoʻopuka manaʻo mai no ka makahiki, ka papa ma ke kula, ma hea ʻoukou e hele kula nei, kekahi o kā ʻoukou mau ʻohana punahele, kēlā ʻano, hoʻolauna mai. ʻO ia. No laila, ʻo wau nō ʻo Kaʻula Krug, 15 oʻu makahiki, a aia nō au ma ka papa 11 ma ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue. A hoihoi nō wau i ka hele ʻana i kahakai, a ka hoʻomana ʻana i nā akua Hawaiʻi a me ka hīmeni ʻana i nā mele Hawaiʻi, a pēlā aku. Mahalo nui. ʻO wau nō ʻo Lele, 11 oʻu makahiki, e aia nō wau ma ka papa ʻehiku ma ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue, a ʻo kaʻu hana punahele, ʻo ia nō ka hele pū ʻana i kahakai, a hoihoi wau i ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka lāhui. Mahalo nui, a ʻoiai ʻo ʻoe ka hiapo e Kamalei, hoʻi hou ana wau iā ʻoe me ke noi iā ʻoe e hoʻolauna mai i kekahi mele a ʻoukou e hīmeni ana. A i kēia manawa e hīmeni ana mākou i kekahi mele punahele a ko mākou tūtūkāne kuakahi no Kohala, ʻo William Luka Kahiamoe. A e hīmeni ana mākou i ke mana, ka mana o ke mele a koʻu tūtūkāne me kona makuahine ʻo Mary Kanipaʻe i hīmeni ai. Eia nō ke mele ʻo Paliakamoa. Lae kaulana o Upolu i ka mālie, He hōʻailona ia na ke Kaleponi, ʻO ke kū kilakila mai ia ʻo Paliakamoa. Ka uē. Ua poho nā peʻa a ke holo akula nā waʻa a puni ka honua. E pae aku ana i nā ʻāina like ʻole e launa aku ai me nā kānaka like ʻole. No ka ʻimi aukahi ʻana aku i ia ala e mālama like ai kākou i kēia honua e aloha nui ʻia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma kēia holo kūpaianaha ʻana aku nō ma Hōkūleʻa Kiko Se-O-Mu. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ka hoʻoulu kūpono ʻia. A ua hoʻomaka ko ʻAko leo hoʻomākaukau ʻia ma ka Pūnana Leo nō. He Hawaiʻi au, ʻimi au i ka naʻauao. Pololei kēlā? ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. Aloha mai e nā mamo a Hāloa mai kekahi ʻaoʻao a i kekahi ʻaoʻao aku o kēia pae ʻāina. Eia mākou nā hoa o ka leo ʻōiwi e launa mai nō i kēia hāʻulelau ma ʻŌiwi TV nei. Um, what did she just say? Stick around, you'll find out. Pumbaile. Kaleo ʻŌiwi, a new Hawaiian language learning series now on ʻŌiwi TV, digital channel 326, and online at oiwi.tv. Aloha i Waianae, nalu i ka ulu niu, ulu niu kaulana o Pōkaʻi, he nani ke ʻike aku. Aloha i Waianae, nalu i ka ulu niu, ulu niu kaulana o Pōkaʻi, he nani ke ʻike aku. Kukilakila ka ala, kuahiwi kau i ka ʻano. Uluwehi ka maile lau liʻiliʻi, he ala huʻihuʻi ē. Kukilakila ka ala, kuahiwi kau i ka ʻano. Uluwehi ka maile lau liʻiliʻi, he ala huʻihuʻi ē. Pana ka makani ke kaiāulu, he ahe ahe mālie. Puia i ke alo o ka ʻawa puhi, he pua ʻala onaona. Pana ka makani ke kaiāulu, he ahe ahe mālie. Puia i ke alo o ka ʻawa puhi, he pua ʻala onaona. Haina mai ka puana, ua mai kuʻu home. Home aloha i mākou lā, home poina ʻole. Haina mai ka puana, ʻoe mai kuʻu home. Home aloha i mākou lā, home poina ʻole. Home poina ʻole, home poina ʻole. E, mahalo Kaʻula. E, no laila, mahalo iā ʻŌiwi TV no ke kono a mea ʻoluʻolu ʻana mai iā mākou ʻohana, ka hoʻomanawanui ʻana mai i ko mākou hīmeni ʻana kēia a mea ahiahi nei, ʻauinalā nei. A e hoʻopau ana mākou kēia hīmeni ʻana o mākou, a ma ka hīmeni ʻana kēia mele no ka lāhui. A ʻelua mele, hoʻokahi he mele i haku ʻia e Hinalei Moana Wong, a kapa ʻia ʻo Kū Haʻaheo. A ʻo ia he mele haku ʻia no ka wā i paio nui ai ka poʻe Hawaiʻi ma luna o Mauna Kea. A eia pū aku nō ke mele ʻo He Hawaiʻi Au. E hoʻomaopopo mau mai kākou e ka poʻe o ke anaina honua kīwī, a he Hawaiʻi maoli nō kākou. Kū haʻaheo, e kuʻu Hawaiʻi. Mahalo nui iā ʻoukou e ka ʻohana Krug no ke kipa ʻana mai, ka ʻae ʻoluʻolu ʻana mai e hīmeni i kēia mau mele no ka ʻohana, no ka ʻāina, ka hōʻike manaʻo ʻana mai kekahi. A ma mua o koʻu hoʻokuʻu wale aku iā ʻoukou, mamake wau e mahalo nui iā ʻoe, Kalehua. Lohe mua wau iā ʻoe i ka walaʻau ʻana no kākou ka Hawaiʻi ke noʻonoʻo i kēia mua aku i nā hanauna e hiki mai ana, ua lanakila ma laila. A he mau ʻelele maikaʻi loa ʻoukou ʻekolu no kēlā, no laila, ua makemake kahi ʻanakē nei e mahalo aku iā ʻoukou no ke kūpaʻa ma ka mālama a ka hoʻōla i nā mea Hawaiʻi. A pēia hoʻi, he leo aloha iā ʻoukou e nā hoa me ka ʻohana o ʻŌiwi TV no ka launa ʻana mai no kēia pukana ʻo Mele Ma Ka Lihiwai me ka ʻohana Krug, a e like me ka mau, e nānā nō i nā polokalamu ʻē aʻe o ʻŌiwi TV ma ʻŌiwi Kiko TV a me ke kanela kikohoʻe helu 326. Aloha. Ma ka poli iho.